Уӕ хорз национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Се фсӕддон хӕс кӕронмӕ сӕххӕст кодтой Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы хӕстонтӕ фӕмард, уыдоны хиуӕттӕ Сергей Меняйлойы къухӕй райстой лӕгдзинады ордентӕ. Ӕрдзон ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыцы адӕмӕн райдайдзысты дӕттын иухаттон социалон фиддон. Цӕгат Ирыстоны сфидар кодтой сӕрмагонд проект, уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Дзуарлӕг ӕмӕ кувӕг лӕг кӕддӕриддӕр уыди ӕгъдау чи амоны, ирон ӕгъдауы мидӕг, ӕгъдау чи хӕццӕ кӕны, чи парахат кӕны, уыцы адӕймаг. Ирон ӕгъдауы хъысмӕтыл ныхас кодтой республикӕйы дзуары лӕгтӕ. Сӕрмагонд фембӕлд арӕзт ӕрцыд Дзывгъисы кувӕндоны, бацархайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны кӕмтты минӕвӕрттӕ. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты хиуӕттӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радта лӕгдзинады ордентӕ. Мадзал ацыд Мӕздӕджы, Киров ӕмӕ Рахизфарсы районты. Регионы разамонӕг ӕдзард хъайтарты бинонтӕн ракодта тӕфӕрфӕс. Загъта, не мзӕххонтӕ сӕхи хъӕбатырӕй кӕй равдыстой, уый. Кӕронмӕ ӕххӕст кодтой сӕ ӕфсӕддон хӕс. Уый у стыр кады аккаг дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ныхас у бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын, нӕ хъайтарты нӕмттӕ баззайдзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы историйы, загъта Сергей Меняйло. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указӕй ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй лӕгдзинады ордентӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты сӕ мӕлӕты фӕстӕ. Сержант Александр Гордиенко орден радтой йӕ фыд Валерий Гордиенкойӕн. Рӕнхъон Георгий Эприкян орден радтой йӕ мад Бететы Ингайӕн. Сержант Тулойты Альберт орден радтой йӕ идӕдз Козырты Викторияйӕн. Хистӕр лейтенант Эдуард Василенко орден радтой йӕ мад Ирина Василенкойӕн. Кӕстӕр сержант Деметы Николай орден радтой йе фсымӕр Деметы Алыксандрӕн. 85 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн журналист ӕмӕ фыссӕг Санаты Валерий. Уӕрӕсеимӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт архайӕг куыста Цӕгат Ирыстоны радиойы, паддзахадон телерадиойы уацхӕссӕгӕй Итартасы. Уыди нӕ республикӕйы фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы пресс-секретарь. Архайдта ахсджиаг цаутӕ хъусын кӕныныл. Санаты Валерий иста интервью нӕ бӕстӕйы разагъды лӕгтӕй, кодта репортажтӕ Мӕскуыйы фӕз ӕмӕ Байконурӕй. Фыста зындгонд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты раздзоджы тыххӕй. Валерий уыд журналистты цӕдисы премийы лауреат, хорзӕхгонд уыд Ирыстоны намысы майданӕй. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Ӕрдзон фыдбылызы хъыгдард чи баййӕфта, уыцы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕхцайы ӕххуыс райсын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Проектмӕ гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауы бахауӕг адӕймагӕн ӕмбӕлы 10 000 сомы. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ исбонадӕн зианхаст куы рцӕуа, уӕд ӕххуысы бӕрц уыдзӕн Фӕндзайӕ 100 000 сомы онг. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййафа, уыдонӕн ратдзысты дыууӕсӕдӕйӕ 400 000 сомы онг. Ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй чи фӕмард, уый бинонтӕн та бафиддзысты милуан сомы. Республикӕйы фӕллойимӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фиддонтӕн дӕр рахай кодтой уӕлӕмхасӕн 30 милуан сомы. Нысангонд сты, чи фӕцӕф, уыдонӕн, стӕй операцийы рӕстӕг чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтӕн. Ныхас цыд арӕзтадон организацитӕ се хцатӕй кӕмӕн спайда кодтой, уыцы адӕмыл дӕр. Цы фӕткмӕ гӕсгӕ сын ӕххуыс кӕндзысты, уый хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой. Афтӕ иннӕ аз эксплуатацимӕ ратдзысты Тогойты Данилы номыл уынджы цы бирӕфатерон хӕдзары арӕзтад ныффӕстиат, уый. Ну, проблема обманутых дольщиков на территории республики постепенно решается с применением и механизмов, и инструментов федерального центра, поэтому я хотел бы обратить внимание, что нам надо более в тесном контакте работать и с федеральным центром, и с обманутыми дольщиками для того, чтобы снять вот это все напряжение, которое накоплено было годами. Хицауады ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сӕ тыхы бацыдысты зӕрдӕйы ӕмӕ онкологон низтимӕ тохы регионалон программӕтӕ. Профилон министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕрцы рагацау бӕрӕггонд цӕудзӕн цӕрджыты ӕнӕниздзинады уавӕр. Афтӕмӕй ацы низты аххосӕй мӕлдзӕн зынгӕ къаддӕр адӕм. Ӕмбырды рӕстӕг Рахизфарсы районы исбонадмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонджыты станцӕтӕ. Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй ахуыры азы райдианӕй ӕнӕкъуылымпытӕй кусой. Станция юных техников и станция юных натуралистов – это объекты генплана Беслана. Я хотел бы обратить внимание, чтобы объекты работали и функционировали в полном объеме, без всяких замечаний и без всяких проблем. Это объекты очень важные для нашей республики. Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы экономикон райрӕзтӕн бахъӕудзӕн ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы миллиард сомы. Программӕйы фӕлгӕты 2026 азмӕ баххӕст кӕндзысты 46 мадзалы. Уый тыххӕй ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ цалдӕр объекты фӕдыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой. Иннӕ объекттӕн аразынц проектон-хыгъдон гӕххӕттытӕ. Сергей Меняйло вице-премьер Александр Новакимӕ фембӕлды фӕстӕ радта хӕслӕвӕрдтӕ дыууӕ районы рӕзты фӕдыл. Адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъӕуы баххӕст кӕнын, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ паддзахадон программӕйы фӕрцы нӕ республикӕйы фӕзындзысты физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекстӕ, хъазӕн фӕзтӕ, культурӕйы галуантӕ, бирӕвӕрсыг центртӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус уыд кусӕг балцы Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры районты. Федта социалон объектты цалцӕггӕнӕн куыстыты уавӕр. Ӕрыдоны районы аив кӕнынц Тӕргайдоны былгӕрон. Объекты равзӕрстой ӕнцонвадат цардархайды проекты хсӕн. Куыстытӕн рахай кодтой 130 милуан сомы. Алагиры районы та вице-премьер ӕркаст аргъуаны алыварс цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Проект раздӕр фӕуӕлахиз Малые города и исторические поселения ӕркасты. Уымӕй уӕлдай Алагиры районы цӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлты егъау рацарӕзт. Арӕзтад ахӕсдзӕн ӕртӕ азы. 2012 азы баивдзысты хӕтӕлты 11 километры. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ӕмгъуыдмӕ Бокоты Эльбрус аздӕхта уӕлдай ӕргом. Ӕмткӕй райсгӕйӕ специалистты архайдӕй разыйӕ баззад. Уӕрӕсейы ӕфсады рӕнхъытӕ баххӕст кӕндзысты цӕгатирыстойнаг дыууын лӕппуйы. Афӕдзы бӕрц службӕ кӕндзысты уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты. Сидтонты арвыстой кады ӕмӕ радимӕ, арфӕйы ныхӕстӕ сын загътой службӕйы ветерантӕ, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ныййарджытӕ. Фыдыбӕстӕйы фидӕны хъахъхъӕнджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бындурӕвӕрӕг ӕфсады инӕлар Советон Цӕдисы хъӕбатыр Василий Маргеловы цыртдзӕвӕны цур. Уый хорзӕхгонд ӕрцыд Советон Цӕдисы сызгъӕрин стъалыйӕ. Ребята, я с ними пообщался, надежные, хорошие, готовые вынести десантную службу, что радует. И уже там, до этого вчера ребята тоже в военкомат приходили, общались с ними, беседовали, проводили отбор. Мы уверены в них, что они пройдут службу достойно. Уже четвертый год мы проводим такие мероприятия, это у нас стало традицией. И за это время ни одного отрицательного письма военкомат республики не получал. Цӕгат Ирыстонӕн адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Грибоедовы номыл уынджы фӕндзӕм хӕдзар. Кӕлӕддзагыл банымадтой 2015 азы. Фӕлӕ сӕ ног цӕрӕнбынӕттӕм раивыныл нӕ тагъд кодтой. Сӕ уавӕр ныр хуыздӕрырдӕм аивта. Уӕвгӕ, се ппӕтӕн нӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕнӕ ахӕм уавӕр ис Грибоедовы номыл уынджы фӕндзӕм хӕдзары электрон тыхы уат. Цӕрджытӕ ардӕм ӕрбакӕсын нал уӕндынц. Дон дзы кӕй сӕмбырд вӕййы, уый аххосӕй йӕм тӕссаг у бандзӕвдӕй. Уыимӕ ма ам ӕмбырд кӕнынц канализацийы дӕттӕ ӕмӕ бырон. Смагӕй нырма ӕрӕджы схицӕн сты. Раздӕр-иу дзы ӕрмӕст хӕдзары нӕ, фӕлӕ уынджы цӕрджытӕ дӕр тыхстысты. Хӕдзарыл цӕуы 60 азы, ис дзы 60 фатеры, бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Цӕрджытӕ-иу раивтой хӕтӕлтӕ, бампъызтой хӕдзары сӕр. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. 2015 азы хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕстӕ сӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕхсӕз азмӕ ферох кодтой. Ивгъуыд азы кӕрон фатерты хицӕуттӕн рауӕлдай кодтой 55 фатеры, фондз бинонты хӕдзӕрттӕ нӕ фӕцис. Нас даже не уведомили о том, что дом будут расселять, или же оповестили как-то, или же позвонили по телефону или письменно. Этого ничего не было. И когда мы уже забили тревогу, нам в ответ сказали, а вы знаете, на вас финансирования не хватило. Дом стоял в очереди, как бы на снос. Сейчас, на данный момент, по всем документам, и по федеральному, и по местному, этого дома уже как бы нету. То есть дом есть, но жильцов нет уже. Их как бы переселили уже на Хадарцева 37А. То есть они отчитались, что все 60 квартир получили квартиры. Аныхас кодтам горӕты администрацийы уӕнгтимӕ дӕр, бафарстам сӕ, ацы фондз фатеры цӕрджытӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕ цӕуылнӕ баивтой ӕмӕ сӕ хъысмӕт дарддӕр куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй сӕ архайд республикӕйы программӕйы бындурыл. Ног фатертӕ ратдзысты се ппӕтӕн дӕр, ӕрмӕст хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын. Они запланированы переселиться до 31 декабря 2022 года. В настоящее время администрацией местного самоуправления проводятся все необходимые мероприятия по приобретению квартир для оставшихся пяти квартир. Предположительно, это будет в том же микрорайоне, куда были переселены и 55 квартир из этого же дома. Уӕвгӕ фарстатӕ фӕзынд ног хӕдзӕртты цӕрджытӕм дӕр. Адӕм сӕ уавӕртӕй райгонд не сты, сӕ фылдӕр та бафӕндыд сӕ заууат хӕдзӕртты баззайын. Честно говоря, ужасно. Прям очень сильно сыпятся стены. И плюс ко всему еще внизу под ламинатом очень сильная влага. То есть ламинат уже стал подниматься наверх, как бы влага вот это дает о себе знать. А внизу пошел как бы грибок небольшой. Как бы, знаете, в новом доме должны были они, наверное, чуть-чуть переждать, чтобы это все подсохло. Но нам этого времени не дали, как бы по документам, а по сути получается, что мы пока на данный момент здесь, потому что там невозможно жить. Вот эти пять квартир, которые остались здесь, вот как бы благодаря им мы пока здесь находимся, и у нас есть возможность что-то там поделать. Но это все идет за наш личный счет. Уӕдӕ ацы фарстайӕн дӕр администрацийы дзуапп радтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕн сӕ бон бахъаст кӕнын у разамынддӕттӕг компанимӕ, базонгӕ сӕ кӕнын, цы фиппаинӕгтӕ сӕм фӕзынд, уыдонимӕ. Сӕрмагонд гӕххӕтт та Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Если на сегодняшний день есть какие-то проблемы, жителям дома необходимо, конечно, обратиться к нам. Такие разъяснения мы им давали. Мы готовы вместе с ними вот обратиться, в том числе по гарантийным обязательствам, которые у нас имеются с застройщиком. Вот. Поэтому никаких проблем в этом отношении нету. Лыгъд адӕм ма дзы ссардтой ноджы иу аипп. Цӕрджыты ӕхсӕн фатертӕ раст нӕ адих кодтой. Уӕллаг уӕладзгуыты цӕмӕдӕр гӕсгӕ фатертӕ радтой ацӕргӕ адӕмӕн дӕр. Уыдонӕн та асинтыл ссӕуын зын вӕййы. Уымӕн дӕр администрацийы минӕвӕрттӕ ссардтой дзуапп. Ацы хӕдзармӕ ма раивтой ӕндӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй цӕрджыты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ уӕладзгуыты ӕхсӕн парахат кодтой ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты мобилон уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзывгъисы кувӕндоны ацыд республикӕйы дзуарылӕгты дыккӕгӕм съезд. Ирыстоны алы кӕмттӕй кувӕг лӕгтӕ радон хатт ӕрӕмбырд сты иумӕйаг ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кӕнынмӕ. Цавӕр хъуыддӕгтыл цыд ныхас, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Дзывгъисы кувӕндоны кӕрты Ирыстоны алы кӕмттӕй дзуарылӕгтӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой рагацау. Хуыцауимӕ баст ӕмӕ монон зонындзинӕдтӕ ӕххӕстгӕнджытӕ. Алы табуйаг бынаты дӕр кувӕг лӕг хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцӕуы. Тыхосты кувӕндоны дзуарылӕг Уарзиаты Анатолийы цӕттӕ кӕнын райдыдтой сывӕллонӕй. Дзуарылӕгӕй йӕ хал схауд 25 азы йыл куы цыд, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ лӕггад кӕны ирон динмӕ кувӕг адӕмӕн. Ахӕм ӕмбырд ма нын уыди дӕлӕ Хетӕджы бын цалдӕр азы размӕ. Нӕ уӕд баныхас кодтам, цы бакӕнӕн ис, цӕмӕй нӕ Ирыстоны. Нӕ традицион религийӕ куы рахонӕм, зӕгъгӕ, уӕд уый цӕмӕй йӕ бынаты вӕрд уа, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ӕмбарой, цы у, стӕй ӕгъдау, ӕфсарм. Кувӕндонмӕ сӕмбӕлдысты канд Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ нӕ. Съезды бацархайын сӕ хӕсыл банымадтой Мӕскуы, Санкт-Петербург ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй ӕвзӕрст лӕгтӕ дӕр. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у ӕмдых ӕмӕ ӕмзондӕй архайын. Ӕрмӕст афтӕ ис раст уынаффӕтӕ рахӕссӕн. Еу адӕмӕн еу ӕгъдау нин гъӕуама уа, еу зунд нин уа, еу дзурд нин уа. Еу комӕй иннӕ коммӕ алли дзуармӕ дӕр цӕун, алли рауӕн дӕр ковун, нӕ адӕм кӕрӕдзей балӕдӕрунцӕ, нӕ адӕм кӕрӕдземӕн уарзондзийнадӕ хӕссунцӕ, нӕ адӕм кӕрӕдземӕн нифсуонцӕ. Ӕмбырды райдайӕн се ргом аздӕхтой ирон бӕрӕгбӕтты къӕлиндармӕ. Ног проектыл куыстой цалдӕр азы дӕргъы. Чингуытӕ иртасгӕ, комӕй-коммӕ хистӕрты фӕрсгӕйӕ, алы бӕрӕгбон дӕр архайдтой раст банымайыныл. Тагъд рӕстӕджы хистӕртӕ рахӕсдзысты нӕ республикӕйы къӕлиндар сӕйрагдӕр ӕмӕ растдӕр у ӕви нӕ, ахӕм уынаффӕ. Нӕ бӕрӕгбӕттӕ иуылдӕр баст сты кӕрӕдзимӕ мӕнӕ фӕрдгуытау, хурхӕтӕнтӕй. 100 азмӕ хурхӕтӕн ивы ӕрмӕстдӕр секундӕйӕн цалдӕр хайы, ӕндӕр нӕ. Мӕнӕ фыдӕлтӕ уымӕ нӕ кастысты, бӕрӕгбӕттӕ куыд кӕнынц, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ сӕ уырдыгӕй нымайынц, мӕ ам фыст сты, куыд сӕ нымайынц. Мадзаларазджыты ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад», йӕ сӕрдар Кучиты Батрадзы ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон бӕрӕгбӕтты къӕлиндар уадзынц авд азы дӕргъы. Ног проектӕн хистӕрты уынаффӕ рахӕссыныл нымайы ӕнӕмӕнгыл. Дзуарлӕг ӕмӕ кувӕг лӕг кӕддӕриддӕр уыди ӕгъдау чи амоны, ирон ӕгъдауы мидӕг, ӕгъдау чи хӕццӕ кӕны, чи парахат кӕны, уыцы адӕймаг. Бартӕ кӕмӕн ис адӕмы, стӕй сӕр иунӕг кадджын Хуыцауӕй, уыцы адӕймаг. Ӕмӕ уыдоны хъуамӕ мах фӕрсгӕ кӕнӕм. Уыдоны уынаффӕмӕ мах хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Иумӕйагӕй куы рныхас кӕной цалдӕр фарстай ӕмӕ райсом иннӕ бон куы райдайой къахдзӕфтӕ кӕнын, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, кӕрӕдзи нымайгӕ, уый Ирыстонӕн уыдзӕни стыр хорздзинад ӕмӕ стыр пайда. Уӕвгӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтой сӕ размӕ, уыдон уыдысты цалдӕр. Дзывгъисы кувӕндоны дзуарылӕгтӕ цы уынаффӕтӕ рахастой, уыдон хсӕн кӕстӕр фӕлтӕртӕн сӕрмагонд ахуыртӕ бацӕттӕ кӕнын. Сӕ фӕлгӕты кӕстӕртӕн амондзысты ирон дин ӕмӕ ӕгъдӕутты сусӕгдзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма хистӕртӕ снысан кодтой авд адӕймаджы. Уыдон ныр азӕй-азмӕ ӕнӕмӕнг архайдзысты алы съезды дӕр. Гуырысхойаг нӕу фидӕны азмӕ сӕ куыст ӕнтыстджындӕр ӕмӕ парахатдӕр кӕй кӕндзӕн. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕсивӕдӕн куыст ссарын, уыимӕ бацархайын, цӕмӕй регионтӕй дӕсны специалисттӕ ӕндӕр рӕттӕм ма цӕуой. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом разамынды компетенциты рӕзт ӕмӕ сын аргъ кӕныны центр. Студентты фӕлварынц алыхуызон компетенцитӕм гӕсгӕ, архайынц информацийӕн бӕлвырд аргъ скӕныныл ӕмӕ уынаффӕ рахӕссыныл. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ специалисттӕ сбӕрӕг кӕндзысты, тыхджын ӕмӕ бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм лӕмӕгъ миниуджытӕ. Алы студенттӕн дӕр сбӕлвырд кӕндзысты ахуыры ӕмӕ стажировкӕйы сӕрмагонд программӕ. Официалон ӕгъдауӕй центр байгом дыууын ӕртыккӕгӕм июны, фӕлӕ кусын райдыдта афӕдзы райдианӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ программӕйы бацархайдтой 2500 студентӕй фылдӕр. Мадзал ацыд «Россия – страна возможностей», зӕгъгӕ, президентон платформӕйы фӕлгӕты. Решили разработать и запустить единый стандарт сертификата, такого skills паспорта об оценке компетенций. То есть это то, о чем сказал Алан Рузмагович в части проведения оценки и прокачки молодых людей и по результатам выдачи им финального сертификата, в котором будет четко указано, какими компетенциями они обладают. У нас в планах раскрыть рамки и чтобы этот центр был межвузовским, чтобы все студенты республики имели возможность доступа к данной теме. В целом, мне кажется, что успех этого проекта заключается в самой заинтересованности у студентов быстрее находить работу и трудоустраиваться. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.